Hello Mising réngam, takam Mising réngamém kumríksudung Mili Rekha YouTube channel sopé. Odokké silo 17 February ngokké birthday dak. Sé ngok lédul gímíndung kuccabé. Ngolu Moran so ajjoko birthday party ipé émna ngolu gílenna gídung. Moran sok ajon restaurant akolo ngolu birthday party monaiye. Sé odokké ngokké ajon aromé sin gídung, Sintu da, Sanjeev da, appíng gídung. Odokké Sonu Monu bhaiti bísin gídung. Odokké room sé modé kangkanopé hojai dak je nolu kaiké dupé, odokké skip mapé katíl duto. Odokké sé nolu kabék dupé, sé ngokké birthday gift. Wow. Kuccabé. Horu hura birthday party nolu katíla duto. বিশেষ একো নাই, এই সৰু সৰু মুহূৰ্তখিনি মই স্মৃতি হিচাপে ধৰি ৰাখিছোঁ। Asolote sé video kírísém ngolu lédupésin kamana dula eko, odok légangé sémag horu horu video ngo molmadung. Odokké silo sé ngolukké aji birthday khana. Odokké ngolukké oko planning ei kamangai, okolai gíye gímang émna, bagémpé mésadana ngolu Arunachal gíkai émna. Lenka nolu thumbnail kala kindungai pé Arunachal ngolu okolopé gíduji, katíl duto. Odokké ngok channel sém séko séko bí kadak ji, séko séko bí subscribe la matoji bulum asin sokké bojérungko ayang bidung, odokké séko séko bí supakpé subscribe maraji, please subscribe bite. Odokké bell icon ném dabai bilang, odopak ngok anu anu video lok notification nolu pala duye. Odokké sé nolu kabék dung, édík kangkandang poribesh sé, ngolu gídak Dong Tower Resort. Dong Tower Resort dé Arunachal sé dung. Odokké sém bojérungko tanié kangkí dupé, odokké kangkí mané sin dupé, kangkí mané kídídé kato, ngo jiman paro nolum léngkanpé émna sesta iye. So odokké nolu dura suko room ém sin paye. Nolu kala kindungai popé édík kangkandang so. Nolu sin gílang kaman kolo asin asin mépoye. Odokké so ngo ajjoko gígomanka. Odokké nolu sopé gípé madumílo, gorom din no gílang, síkír din no gíyo. So nolu asi sosin, asi risu manaye, gorom din no jodi gímílo. Uff, bobi loli nasar sara dudak. Odokké ngok léngkannam kírísém nolu kamanna duto, kalené kírídé. Odokké jiyei nohok lage, donam dé main, ngolu dora suka ajjoko. Odokké silok video sém siddolong mépobong, nolu kapé katon comment box do lupénam mikpanyo. Bye bye.